Bruxismo es un hábito inconsciente que se presenta en algunas personas. Es lo que decimos la atricción, rechinar los dientes. Eso se da desde niños, se ven niños de 3, 4 años hasta gente súper adulta. Los síntomas, primero, es que se observa y hay un desgastamiento de los dientes. Se van desgastando los dientes, entre más severo sea el problema, más se desgasta. Y también cuando es inconsciente por las noches que la gente está durmiendo, se siente mucho dolor muscular y articular en esta parte de la cara. Bueno, las causas del problema de bruxismo son desconocidas, pero por los pocos estudios que hay, es en personas muy ansiosas, nerviosas o cuando hay alto estrés. El tratamiento, el inmediato, cuando presenta síntomas, como les dije, del dolor muscular, se manda analgésicos y antiinflamatorios. Y ya para que el problema, de pronto eliminarlo es difícil, pero para mitigar sus consecuencias, como les dije, el dolor y el desgaste articular, se manda a hacer una placa miorrelajante. ¿En qué consiste la plaquita miorrelajante? Es una plaquita que le ponen en los dientes de arriba para cuando yo rechine los dientes, me relaje los músculos y esta plaquita no permite a que me desgaste los dientes.